Haimena je tingchu ma i, zai kelum, namai kepeikeu zie 16 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District lung ge anui Zeliangrongme lungme leine chi ra hangge, namai kepeikeu hezie 16 bamai ge de lei. Dima Hasao District lung ge henai kum tingkum 2024 gu HS class 12 exam chu kammime hangge Dima Hasao Autonomous Council Scholarship Scheme lam gene leisi ketei ndu ra hangge kangngabe kecharangkâng pei gai rabe event let kai rabe ze. Zaine Assam Dima Hasao District lung ge bamme BPL bamme ki kelak gene class 12 henai kum tingkum 2024 gu HS exam kampatbe ruage du kampat mime hangge Dima Hasao Autonomous Council Scholarship Scheme lam gene kecharangkâng leisi ketei ndu ra hang nga gai rabe event let kai rabe program ze Dima Hasao District Library Hall Haflong gene bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Dima Hasao District lung ge anui Zeliangrongme lungme leine chi ra hangge BPL bamme ki kelak gene school leisi namme class 12 HS exam chu kammime leine aipau let kaibe event program bambe ge ze wang gai kam ra de lei. Zai polling bam gu BLCme ne zai kelo luage pesuitewme ne henai kum BPL bamme ki kelak gene class 12 gu exam chu kammime leine ze aipau event program ge wang gai kam gai ra hangge chitau gai ra de lei. Zai milung makbe sam Manipur Imphal ge tettibe dam mai tingmui ge pe na gîmsingbe peu petingkum 26 kau ne pepui petingkum 65 kau ze hekiene bichen ndi lei ze kacheu lei. Zai chige chai dibe pui mpuinung ze nurse retire tat tibe kau lei ze sa lei Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal ge. Zai chige pe na rehangpeu ne pepui ze peki bambe bam Sangaiprou Kabui gene tewchat lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chige pepui ze deichatbe peu pe na rehangpeu zi ze Sanjeev Das zai pepui chai dibe pui zi ze Kamei Madhu lei ze kacheu lei. Zai Sanjeev Das ze tingtie ge drugs tew ze bambe kau zai drugs tewbe ge penîm tew dibe kau zai penîm tew dibe tew ngga ra hangge de-addiction centre gene tingkum kena treatment lu kau lei ze kacheu de lei. Zai pepui ze deichatbe ge teitâtewbe hekie du nîmpat zai pampaupeu Sanjeev Das ze du policeme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai pepui gu kechaipum mâ pa nurse retire patbe reheuki Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal reheuki ge postmortem tew ra hangge teiwang gai lu ze la lei ze policeme ne sa lei. Zai aipau sam seu gaibe ze gekieme ne milung mak ze seu yi makbe sam laleu gu de lei. Leuse du aipau sam lia gaibe ze pechâng kena tat hangbe ge anui rehei ndaiki mei tat hangbe ge du aigumbe lam ge ze mâ tewtew su heli mak ze nting chi le ra hanggene paulia gai lei. Zaine North East State Nagaland ge NSCN-IMme ne tingmuî ge heleu herangme wang ze nron tabe night clubs nam ze kamton de lei. The Union Territory of the National Socialist Council of Nagaland Isak Muivah, NSCN-IMme ne nro kantabe tingmuî ge mpeumi mpuimi wang herua ze night clubs, pubs zaine discos ramme leine ze Dimapur ge kelo ze nam ze kamton de ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai NSCN-IMme ze publicme dagene zai civil society organizationme lam gene aipau lam ge pauwangbe ze seu ngkie kesang di lei ze kacheu lei. Nro kantabe bam tingmuî talui let ze tingchu riâ kechangbe let changbe ramme ze chipau ziegene aipau lam ge ze ning telam mak ra hangge rang gai de lei. Nam ze kamtobe ze tingmuî ge nro ntabe bam night clubs ramme lei. Zai NSCN-IM UTme ne gu office tak ki lam gene du tew ze kamneube mro drugs zobe lam ge zai tewbe lam ge du nting ra hang nam ze kamtobe ziegene rangchang gai ze la lei. Zai NSCN-IM officialsme ne sa ze tew ze kamneube mro zobe drugs zaine tewbe ngau lei zi zaina strict action kesabe kedibe pei gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge henai kum tingkum 2024 gu ngai dai lakbe kedibe Lok Sabha election ze tat ze la lei. Kagene Assam Karbi Anglong District ge Christianme gu heraki ramme ge police sipaime ramme ne pie ze survey tew wang lei ze kacheu de lei. Pie ze survey tew ze police sipaime ramme heraki ge du gut chang lei ze kacheu lei. Zai Karbi Anglong gu United Christian Forum, UCF lam gene heraki ramme ge ndaikau ndaikau activities ramme tew mei kacheube lam gu information du kaneu lei ze sa lei. Zaine police sipaime ramme ne Church heraki ge besuitewme leadersme je rural areas ge ’ndaike heraki lameibe list tewkeu gai ra hangge zai pe zi zai heraki ze chaune tewtatew mei kacheube gu address pa bambe bam, zaine heraki ge chaune hedui ne baptism pei mei kacheubepeu gu phone number du kanneu lei ze sa lei. Zai aipau lam ge United Christian Forum, UCF me lam gene Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagwati dage Diphu ge memorandum samrau lu ze peichang gai lei ze kacheu de lei. Kagene Karbi Anglong gu Superintendent of Police Sanjit Kumar Saikia â charges paulia gai beibe lam ge ze mâ hangge du lu tei gai mak ze peling ma lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai Christian Education Trust lam gene paulia gai beibe Christianme je tewhereu rabe kangge la de lei kacheube lam ge DGP dage zaine pe gu direction dage paukeu gaibe lam ge Christianme gu heraki ge besuitewme church leadersme je cooperate tew ze tâtew ze la lei ze Sanjit Saikia ne sa lei ze kacheu lei. Zai tettibe tingkum 2023 gu IDMC report chai sui ze Indiaram ge tingkum 2023 kum ge hedui tingkai lei ze tingsiabe gene mei zai hereitewbe gene mei ze lunghereu ze penui ki ngga ze bamme million pampi riâ la lei ze kacheu lei. Zai Internal Displacement Monitoring Centre, IDMC ge bamme Geneva ne sa ze, Indiaram ge tingkum 2023 kum ge tingsia ze hedui naibe lam gene mei, natri cyclones wangbe lam gene mei zai ketei ka'nchibe wangbe lam gene mei zai disaster kechâm châmbe lam gene penui ki ngga ze lunghereu ze bamme million pampi lei ze kacheu lei. Tingkum 2023 benai 22 gu tei kahedabe 2.5 millions lei ze kacheu lei. Tingkum 2022 kum ge tingsia ze disaster kechâm châmbe lam gene lunghereu ze penui ki ngga ze bamme, zai tingkum 2023 kum ge natural disaster tingsiabe lam gene mei zai hereitewbe lam gene mei ze lunghereu ze penui ki ngga ze bamme lak mengeu ze chang ngkai ze deset lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage ngkeune ze North East State Manipur ge hereitewbe gene penui ki ngga ze bamme mina chang riakseruk ze sename lei ze kacheu lei. Tingkum 2022 kum ge â chang kat runne lei ze kacheu lei. Zai ICMRme ne mipum je ntingchi le ra hangge guideline issue tew gai kahechibe, chuna guideline issue tew gai kahechibe, taktew rabe suage mei, nune taktew chang pe gap ge asa coffee zaine acham ro kechâm châmbe ze sak se lau ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei north eastern border town of Vovchansk, Kharkiv region ge Russian sipaime ramme gutchang kam de lei ze kacheu de lei. Gutchang lu ze gari mpuiki ramme ge nggi ra hangge position lu lu ze la lei ze Vovchansk gu officialme ne sa lei. Chipau ziegene Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky kahame ki dei ge tebeitew ra kechâm châm bambe ramme ze postpone tew kam ndi lei ze kacheu de lei. Aigene nemai kepeikeu zie 16 tingkum 2024 bamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.